Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah untuk mengabdi kepadanya. Bukan setakat manusia. Dalam pembicaraan yang lalu kita sebutkan jin juga diciptakan untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi saya bacakan ayat dalam suratul Zariyat ayat 56. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidak aku ciptakan jin dan manusia itu kecuali untuk mengabdi, beribadah kepadaku. Jadi dengan pengertian pengabdian ini, bila kita berkata kita dijadikan untuk mengabdi, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada di kalangan kita mensalah tafsirkan perkataan ibadah itu. Dan kalau kita tanya datuk nenek kita atau orang-orang dahulu, sebahagiannya mengatakan, dan malah ini pandangan majoriti, mengatakan bahawa ibadah itu hanya aspek-aspek yang berkaitan dengan sembahyang. Perkara-perkara yang menyentuh perkara puasa. Perkara yang berkaitan dengan haji. Perkara yang berkaitan dengan pembayaran zakat. Itu sahaja yang dianggapkan sebagai pengabdian ataupun ibadah oleh generasi yang telah disalahfahamkan ini. Tuan-tuan dan puan-puan, sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya konsep pengabdian yang sebegitu, yang hanya menyempitkan ibadah khususiah semata-mata, adalah merupakan satu tafsiran yang diambil daripada pengertian barat. Kerana orang barat, dari mereka perkataan worship, ibadah itu ditranslatekan, diterjemahkan sebagai worship dalam bahasa Inggeris. Dan worship bagi mereka adalah merupakan satu perhubungan yang eksklusif di antara manusia dan Tuhannya. Dalam Encyclopedia of Islam disebutkan, yang diartikan sebagai worship itu adalah an exclusive relationship between you and your God. Bermakna worship itu, ibadah itu adalah satu perhubungan yang eksklusif di antara manusia dengan Tuhannya sahaja. Jadi ini satu pandangan yang tidak tepat tentang pengertian ibadah. Kerana ibadah itu bukan hanya merujuk kepada hubungan kita dengan Tuhan, tetapi hubungan kita dengan sesama manusia, hubungan kita dengan haiwan, hubungan kita dengan alam sekitar, dan apa saja yang kita lakukan dalam setiap hari kehidupan kita itu adalah satu pengabdian. Tetapi yang apa kita fahami sekarang adalah satu pengertian yang disalahfahamkan oleh pihak barat. Kerana kita sudah begitu lama dijajah oleh orang barat, maka kefahaman kita tentang ibadah pun terlalu sempit, yang hanya merujuk kepada sembahyang, puasa, zakat, haji dan lain-lain ibadah khususiah yang kita lakukan pada hari ini. Jadi natijahnya kepada ini, bila kita sembahyang kita lakukan dengan baik, membayar zakat dengan cukup, kita berpuasa pun jaga dengan cukup baik, lakukan haji pun dengan cukup baik. Tetapi bila kita membicarakan aspek-aspek keduniaan, dalam bidang politik katakan, dalam bidang ekonomi katakan, maka kita melakukan perkara tersebut dengan tidak menurut peraturan Islam. Maka ini melahirkan kelompok manusia yang bergiat dalam ekonomi, tetapi kemungkinan tidak begitu bersih dan korup dalam ekonominya. Begitu juga mungkin melahirkan manusia yang terlibat dalam politik, tetapi bila politik tidak dilaksanakan bertepatan dengan tuntutan syariah, dengan Islam, maka kemungkinan berlaku manusia yang korup dalam dunia politik. Jadi dalam aspek ini, pengertian ibadah sebenar itu bukan hanya merujuk kepada ibadah khususiah, sembahyang, puasa, zakat dan haji. Tetapi ia merangkumi pengertian yang lebih luas daripada itu. Setiap perkara yang kita lakukan di muka bumi ini, daripada kita pergi tidur sampai kita bangun tidur, aktiviti harian yang kita lakukan, semua itu adalah satu pengabdian kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu arti sebenarnya. Kerana ibadah khususiah, sembahyang, puasa, zakat, haji, tetapi yang lebih umum adalah meliputi setiap aspek yang kita lakukan di muka bumi ini adalah satu pengabdian. Kerja kita satu pengabdian. Sebagai apa saja kerja yang kita lakukan, itu pengabdian kepada Tuhan.
Karena kalau kita nak harapkan sembahyang, puasa, zakat, haji, berapa lama sangat masa yang kita gunakan untuk melakukan perkara tersebut berbanding aktiviti harian yang kita lakukan. Maka tuan-tuan sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi setiap perlakuan kita adalah satu pengabdian. Dari perkara yang kecil sampai yang besarnya adalah satu pengabdian. Sebab itu dalam Islam, kita nak masuk ke jamban, ke toilet, pun diaturkan bagaimana kita nak masuk. Dengan doanya, dengan langkah masuk dengan kaki kiri, langkah keluar kanan, dengan beralas kaki, dengan berpakaian, menutup kepala, bertinggungnya pun diajarkan bagaimana bertinggung ketika buang air besar dan sebagainya. Ini semua merupakan peraturan yang khusus. Masuk ke toilet perkara yang sangat kecil kita anggap, tetapi itu satu pengabdian kepada Tuhan. Dan kalau kita lakukan setiap satunya bertepatan dengan diajarkan oleh Rasulullah SAW, maka masuk ke toilet itu adalah satu pengabdian dan dapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau masuk ke toilet itu satu pengabdian, apalagi perkara yang lebih besar, kerja kita, kerja kita, profession kita dan seumpamanya. Maka kalau masuk ke toilet diminta untuk ikut peraturan Islam, apalagi kalau kita melakukan kerja dalam kehidupan kita, berniaga, berpolitik dan seumpamanya. Okay. Jadi tuan-tuan sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Jadi semoga kita amalkan perkara ini dalam kehidupan kita dan insya-Allah mencapai kejayaan al-falah fid dunya wal akhirah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.